Mbuo aengx daaih borqv jienv jang yie gorngv jiex daaih wuov, oix gorngv taux, jang mbuo gorngv taux Sem^samx nyei maengc liuz, mv zanc mbuo aengx gorngv taux wuov, oix gorngv taux Saa^lo^morn nyei maengc nor. Saa^lo^morn nyei jauv-louc oc, tengx mbuo nyei sienx fim. Saa^lo^morn yaac fih hnangv nyei, daaih hnangv Sem^samx nor oc. Jiez gorn ninh tov nduqc nyungc bun Tin-Hungh, tov nduqc nyungc Tin-Hungh bun ninh nduqc nyungc hnangv, bun ninh maaih cong-mengh haih ndau wuov mbenc sic fai haih goux ninh nyei guoqv zaangc hnangv oc. Mv baac nqa'haav Tin-Hungh ninh mv tov jiem mv tov nyaanh, mv baac nqa'haav Tin-Hungh bun jiem bun nyaanh ninh camv gorx. Mbuo mangc buatc Saa^lo^morn nyei maengc oc. Saa^lo^morn se Ndaawitv nyei dorn, benx borqv jienv Ndaawitv nyei hungh douh daaih, ndau wuov zoux hungh gunv ndau wuov nyei Yiutai Mienh, benx yietc dauh hungh diex. Nqa'haav Tin-Hungh bun ninh maaih ziex nyungc ndau wuov camv nyei oc. Maaih fuqv ziex norm guoqv, ninh yaac caux ziex norm guoqv longx. Ziex norm guoqv yaac bungx wuov jiem nyaanh bun ninh longc oc. Liuz, nqa'haav setv mueiz mbuo buatc taux ninh nyei maengc yaac fih hnangv nyei. Ninh ndau wuov ba'laqc mauv daaih oc, ba'laqc mauv daaih camv sung mingh. Liuz nor ninh caux norm guoqv caux norm guoqv longx daaih. Gorngv ninh caux longx naaic horpc nyei, mv baac ninh caux longx daaih naaic mv zeiz, mv zeiz Tin-Hungh mv bun ninh hnangv nor. Mv baac ninh caux ziex norm guoqv longx daaih nor ninh hnamv mienh, ninh buatc hungh diex nyei sieqv, hungh diex yaac oix bungx ninh nyei ganh norm guoqv nyei hungh diex, yaac oix bungx ninh mbuo nyei sieqv mingh bun ninh longc, weic zuqc ninh maaih cong-mengh yaac ninh ziangh duqv benx, ninh yaac maaih cong-mengh gunv ninh nyei deic-bung. Ninh nyei deic-bung naaic yaac maaih jiem maaih nyaanh fai maaih ndau wuov, ninh yaac maaih zinh zoih camv haaix nor dauh hungh diex caux ninh daaih longx daaih nor yaac fungx jiem fungx nyaanh, tengx bungx ninh mbuo bungx sieqv mingh, mbuo hnamv daaih ninh mbuo yaac bun jienv jiem bun jienv nyaanh mingh, bun jienv nouh la'haaix mingh zinh ndaangc nyei norm ziangh hoc naaic oc. Liuz caux jienv mingh, mingh bun ninh ndau wuov mbuo doqc Ging-Sou nor doqc mingh ndaauv nyei oc. Mv baac naaiv Ging-Sou ndaauv haic mbuo doqc deix baav zoqc nyei daaih tengx mbuo haih bieqc hnyouv hnangv oc. Liuz mbuo daaih mangc deix yiem naaiv, yiem naaiv Saa^lo^morn nyei maengc, yiem naaiv Hungh Douh Sou, mbuo mangc i ziex yiemc naaiv oc. Mbuo buatc taux yiem naaiv 11 zaang nyei da'yietv yiemc mingh taux wuov, da'yietv yiemc mingh taux 11 fai oc, da'betv yiemc oc, mbuo mangc i ziex yiemc naaiv hnangv. Mbuo mangc taux ninh nyei setv mueiz nyei ziangh nyei maengc ninh hnangv haaix nor deix mau Tin-Hungh. Liuz mbuo mangc taux mv deix i ziex yiemc hnangv oc. Se gorngv mbuo mangc buatc yiem gorn ninh mbuo zimh jienv mingh nor, ninh mingh Ging-Sou naaic ninh camv nyei gorngv taux Saa^lo^morn nyei maengc, ninh ndau wuov longc auv naaic hnangv haaix nor longc mbu'ziex dauh auv. Ninh nyei auv naaic maaih camv gorx oc. Ninh mbuo gorngv taux naaiv Ging-Sou yiem naaiv gorngv taux nyei oc, yiem naaiv Hungh Douh Sou gorngv taux nyei. Liuz ninh maaih 700 dauh zien auv nor oc. Mbuo hiuv duqv gorngv 700 dauh zien auv naaic, mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh hnangv nor longc. Hnangv mbuo nyei baamh mienh, mbuo yiem naaiv mbuo pou-tong yie nyei maengc naaic, yie hnamv daaih 700 dauh auv naaic, yie mv hiuv duqv gorngv yie oix hnangv nor longc. Mv baac ninh mbuo zien zien naaic ninh gorngv ninh maaih 700 dauh auv, aengx maaih wuov jaav-zeih auv camv nyei oc. Aengx maaih jaav-zeih auv camv nyei, liuz mbuo mv hiuv duqv gorngv naaic ninh hnangv nor longc. Liuz mbuo hnangv nor, Tin-Hungh ganh bun ninh hnangv nor fai, mbuo yaac mv hiuv. Ei mbuo mangc Ging-Sou nor, Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo, oix zuqc maaih yietc dauh auv caux yietc dauh nqox hnangv, benx i hmuangv. Mv baac ninh mbuo maaih ndongc naaic camv naaic, mbuo norm ziangh hoc naaic, duqv wuov siang-ngaengc waac mv gaengh maaih oc. Mv baac siang-ngaengc waac cuotv daaih nor, mbuo buatc nduov wuov maaih camv, camv norm dorngx nyei Tin-Hungh hatc bun camv dauh njaaux taux mbuo, heuc mbuo mv dungx longc wuov i dauh auv fai mv dungx longc camv dauh auv, weic zuqc Tin-Hungh zeix yietc dauh daaih bun mbuo hnangv. Liuz mbuo mangc nor buatc wuov Tin Deic Douh Sou jiez gorn naaic daaih hnangv naaic aqv. Jiez gorn wuov Tin-Hungh zeix Aa^ndam caux Haawaa hnangv. Ninh zeix i dauh hnangv, mv zeiz zeix i dauh auv fai zeix yietc dauh nqox, mv zeiz zeix i dauh nqox fai yietc dauh auv hnangv. Ninh mv zeiz hnangv nor zeix. Ninh zeix yietc dauh auv caux yietc dauh nqox hnangv daaih puix seix, buatc benx hnangv nor hnangv. Mv baac naaiv mbuo mv hiuv gorngv Tin-Hungh mbenc daaih bun ninh mbuo hnangv naaiv fai bun ninh mbuo nyei guoqv oix butv zoih faaux fai hnangv haaix nor mbuo yaac mv hiuv. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou gorngv naaiv buatc nqa'haav setv mueiz daaih naaic, dongh mv deix mienh nyei maengc naaiv buatc ninh mbuo aengx mau njiec Tin-Hungh. Liuz mbuo dorh daaih doqc, mbuo mv zeiz yie mv zeiz doqc daaih heuc mbuo sienx jienv mingh gau nqa'haav setv mueiz naaic ninh mau njiec, mv zeiz hnangv naaic. Mbuo doqc daaih naaiv yiem ndaangc wuov hingv ninh mbuo zoux nyei sic daaih njaaux mbuo, dorh mbuo nyei maengc. Nqa'haav naaic mbuo oix zuqc sienx taux setv mueiz, oix zuqc buangh zuqc haaix nyungc naaic mbuo oix zuqc diev jienv mingh taux setv mueiz, diev taux hingh wuov nyungc wuov. Naaiv se ndaangc maengx nuqv daaih bun mbuo yiem nqa'haav mv hingv mbuo oix zuqc nitv fatv Tin-Hungh taux setv mueiz. Mv zeiz hnangv ninh mbuo nor nitv fatv jiez gorn hnangv. Nqa'haav setv mueiz naaic leih go Tin-Hungh mv zeiz hnangv naaic oc. Naaiv mbuo daaih doqc i ziex yiemc naaiv mbuo mangc gaax mv deix Ging-Sou ninh gorngv, Saa^lo^morn hnamv haic ganh fingx mienh nyei sieqv, camv haic. Cuotv liuz Faalo Hungh nyei sieqv ninh longc Mo^apc Mienh, Aa^mo^lai Mienh, E^ndom Mienh, Sai^ndorn Mienh caux Hitv^tai Mienh nyei sieqv. Naaiv se Ziouv gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh, maiv dungx caux naaiv deix janx dorng jaa, yaac maiv dungx bun ninh mbuo caux meih mbuo dorng jaa, weic zuqc ninh mbuo zungv oix baeng meih mbuo mingh gan ninh mbuo nyei zienh. Ni, mbuo buatc taux naaiv, ninh mbuo Saa^lo^morn nyei maengc naaic, ninh tov daaih Tin-Hungh bun ninh daaih nyei ziangh hoc nor ninh dorh daaih longc dorngc oc. Dorh daaih longc dorngc. Ninh longc nyei mv baac ninh nyei za'eix naaic Tin-Hungh bun ninh za'gengh maaih buonv-zeic nyei. Mv baac ninh nqa'haav ninh nduov dongh mv deix Tin-Hungh hanc nyei waac naaiv ninh mv muangx oc, ninh mv muangx, ninh zoux dorngc mv deix sic oc. Mv baac Saa^lo^morn za'gengh hnamv duqv nyouh haic naaiv deix sieqv. Ninh longc 700 dauh hungh sieqv zoux auv. Naaiv se hungh nyei sieqv oc. Mbuo gorngv, ninh mbuo gorngv taux hungh sieqv oc. Yaac maaih 300 dauh jaax-zeih auv. Mbuo mangc gaax, juangc daaih duqv 1000 dauh, mbuo hnamv daaih mbuo za'gengh mv hiuv duqv gorngv hnangv nor longc. Ninh nyei auv yaac baeng ninh nyei hnyouv mingh ganh bung. Saa^lo^morn hnyangx-jeiv gox nyei ziangh hoc, ninh nyei auv mbuo baeng ninh nyei hnyouv mingh gan nyiec nyei zienh. Ninh maiv longc nzengc hnyouv gan Ziouv, ninh nyei Tin-Hungh, hnangv ninh nyei die, Ndaawitv, longc nzengc hnyouv gan nor. Mbuo doqc jienv mingh oc. Saa^lo^morn ganh gan Sai^ndorn Mienh nyei Aa^taa^lotv Zienh nyeiz, yaac gan Aa^mo^lai Mienh gamh nziev haic nyei Molekv Zienh. Hnangv naaic, ziux Ziouv mangc, ziux Ziouv buatc Saa^lo^morn zoux orqv haic nyei sic, ninh maiv longc nzengc hnyouv gan Ziouv hnangv ninh nyei die, Ndaawitv, gan nor. Yiem Ye^lu^saa^lem dong bung maengx nyei mbong gu'nguaaic, Saa^lo^morn zoux norm hlaang nyei dorngx zaangc Mo^apc Zienh nyei, Mo^apc Mienh nyei gamh nziev haic nyei Kemotv Zienh caux Aa^mo^lai Mienh nyei gamh nziev haic nyei Molekv Zienh. Ninh aengx fih hnangv nyei zoux weic bun ninh nyei yietc zungv ganh fingx auv haih buov hung fongc horc ga'naaiv zieqc ninh mbuo nyei zienh. Naaiv mbuo buatc Tin-Hungh mv deix naaiv benx Tin-Hungh nyei win-wangv. Tin-Hungh benx mbuox ninh mbuo gorngv, naaiv deix naaiv benx mv deix mienh, mv deix fingx naaiv benx meih nyei win-wangv, heuc meih mv dungx longc. Mv baac gorngv ninh mv muangx oc. Naaiv yie oix kuinx taux mbuo dongh wuov mbuo sienx Yesu Giduc nyei mienh. Da'yietv nyungc, dongh wuov gox wuov yiemc, mbuo nyei m'jangc dorn fai ni, mbuo nyei m'sieqv dorn fai ni, mv yiem mingh, mbuo lorz duqv nyei nor, mbuo oix zuqc haih lorz duqv nor, mbuo mingh lorz dongh wuov caux mbuo juangc dauh Tin-Hungh zaangc, caux mbuo juangc dauh Yesu Giduc sienx. Yesu Giduc maaih camv nyungc jauv nyei. Maaih Katholik, Katholik naaic ninh mbuo benx janx-zei nyei waac nor ninh gorngv 公教. Nduov wuov, ninh mbuo yaac juangc dauh Tin-Hungh sienx, juangc dauh Yesu sienx, mv baac ninh mbuo aengx zorqv Maa^li^yaa daaih zoux da'yietv, zoux nduov wuov benx Yesu nyei maa. Yiem Yesu maaih maa cingx daaih haih maaih Yesu. Ninh mbuo maaih liemh naaic zaangc jienv mbuo dongh wuov, mbuo sienx nduov wuov Yesu Giduc mienh. Ninh mbuo gorngv naaic ninh mbuo longc nyei Ging-Sou fai ninh mbuo yaac mv bun ninh mbuo nyei nduov wuov jiu-baang mienh doqc Ging-Sou. Naaiv mbuo buatc ninh mbuo nyei sienx fim naaic juangc dauh Tin-Hungh sienx, mv baac ninh mbuo maaih ganh nyungc camv nyungc sic nyei, camv nyungc jauv sienx nyei, camv nyungc nduov wuov leiz oc, mv zeiz jauv oc, camv nyungc leiz. Ninh mbuo buoqc zaangc nyei leiz fai ziex nyungc leiz naaic maaih camv nyungc nyei, zoux daaih bun ninh mbuo nyei jiu-baang naaic maaih deix naaic ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo doqc mingh doqc daaih doqc taux wuov Lomaa Sou ninh gorngv, oix zuqc zorqv mbuo ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv. Liuz oix zuqc doqc Ging-Sou nyei waac. Mbuo oix zuqc zanc-zanc doqc Ging-Sou nyei waac. Mouz laanh mienh oix zuqc doqc Ging-Sou nyei waac. Nor ninh mbuo mangc mingh mangc daaih maaih deix naaic mv oix caux yiem naaic nor ninh mbuo cuotv mingh oc. Liuz aengx yiem mbuo sienx Yesu Giduc hnangv Janx nyei waac gorngv kuv fienx, wuov mbuo Janx nyei waac gorngv Tin Lành, naaiv jauv naaiv yaac maaih camv faix nyei. Ih zanc maaih ziex nyei ziex jauv daaih yaac zoux daaih yaac benx mbuo mangc Ging-Sou nor gengh mv doix camv haic. Liuz ninh mbuo funx benx jaav nyei naaiv deix naaic. Se gorngv mbuo haih simv nor mbuo mv dungx, wuov haih gauh longc jienv jiex, mv dungx longc mv sienx nyei mienh oc. Mbuo haih simv duqv ndutv. Naaiv mbuo buatc taux Saa^lo^morn nyei maengc daaih tengx mbuo, bun mbuo hiuv duqv gorngv longc daaih naaic haih la'nyauv haic bun mbuo, zoux bun mbuo ziouc zuqc wuov piatv Tin-Hungh fai piatv njoux en, mv duqv tin-dorngh guoqv yiem, yaac haih zuqc ndortv deic nyuoqc oc. Mbuo sienx gau baeqc sienx yaac haih maaih nyei hnangv naaic. Mbuo aengx da'nyeic nyungc mbuo buatc taux mbuo nyei mienh lunx mienh, mbuo mv dungx mingh lorz mv sienx nyei mienh. Gengh haiz mv haih gorngv nzengc, mv haih gorngv njiec ndongh ih jaax nyei ziangh hoc. Lungh ndiev goiv yienc daaih, laanh laanh mienh lunx mienh, ninh mbuo gorngv dorng jaa nyei jauv mv haih gunv oc, mv haih gunv, mv haih ginv oc. Ginv se ginv hnamv fai mv hnamv, ginv ninh mbuo hnamv doic fai mv hnamv doic hnangv. Mv haih ginv gorngv nduov wuov sienx Tin-Hungh fai mv sienx, juangc dauh Tin-Hungh zaangc fai mv juangc. Mbuo gengh haiz aqc gau bun ninh mbuo, mbuo hnangv haaix porv mengh yaac mv bieqc hnyouv, hnangv haaix porv mengh ninh mbuo yaac mv haih hnamv hnangv naaic. Weic naaiv mbuo buatc taux baamh mienh nyei hnyouv naaic, mbuo mv zeiz gorngv Tin-Hungh gunv jienv mbuo nor, mbuo gengh haiz duqv longx nyei. Se gorngv mbuo mv bun Tin-Hungh gunv mbuo, mbuo bungx nqoi, mbuo oix bungx nqoi nyei maengc, zorqv mbuo nyei maengc bungx nqoi bun Tin-Hungh, nduov wuov longc deix, mbuo ganh longc deix nor, gengh mv haih oc. Hnangv Saa^lo^morn naaiv, ninh bun Tin-Hungh nyei naaic mbuo buatc. Yie mangc nor, ei naaiv nor yie buatc naaic, mv maaih 10 gouv naaic mbuo zorqv caeqv daaih nor, ninh nyei naaic maaih 30 gouv bun Tin-Hungh hnangv. 70 gouv naaic mbuo buatc ninh mv haih bun Tin-Hungh. Ninh ganh longc ninh ganh nyei apv eix gunv ninh nyei maengc, yaac longc ninh ganh nyei apv eix zoux nyei sic daaih, ninh cingx daaih mauv naaiv deix m'sieqv dorn, mauv naaiv deix auv ndongc naaiv camv, longc daaih nqa'haav jiez gorn naaic ninh hnamv Tin-Hungh ndongc haaix. Setv mueiz naaic ninh hnamv jienv gorngv ninh zungv oix hnamv Tin-Hungh nyei, mv baac ninh nyei m'sieqv dorn, ninh nyei auv naaic, mbuoqc naaic camv dauh auv baeng ninh mingh oc. Maaih ziex nyungc zienh mbuo buatc jangx mbuo doqc Ging-Sou naaiv buatc mingh zaangc ziex nyungc zienh. Ninh ganh mv zaangc lorqc, mv baac ninh gorngv ninh zaangc Tin-Hungh hnangv. Mv baac ninh ganh mv zaangc, ninh nyei auv mbuo, ninh gorngv ninh nyei auv mbuo zaangc hnangv. Mv baac ninh, nduov wuov, zoux bun ninh naaic, dongh mv deix Tin-Hungh heuc mv dungx dorh mv deix zienh nyei fangx fai mv deix zienh nyei miuc-biauv fai daaih an ninh mbuo nyei deic-bung, mv baac ninh dorh daaih an nzoih ninh mbuo nyei deic-bung. Maiv daan naaic hnangv, ninh nyei m'sieqv dorn gorngv, meih nyei Tin-Hungh wuov yie zungv caux meih mingh bieqc wuov leiz-baaix dorngh fai bieqc wuov zaangc Tin-Hungh nyei biauv mingh wuov fu-sux Tin-Hungh. Yie mbuo nyei zienh naaic, meih zungv oix zuqc mingh nyei, meih zungv oix zuqc caux jienv yie mbuo mingh naaic. Nor mbuo daaih mv haih aqv, mbuo daaih oix zuqc mingh. Mbuo naaiv dorh daaih longc taux mbuo nyei maengc, dorh daaih tengx mbuo nyei maengc nor mbuo hnangv nor longc. Mbuo yaac fih hnangv nyei, se gorngv mbuo longc mv sienx nyei mienh, maaih hnoi naaic Mbuo nzuonx mbuo nyei die maa, mbuo nyei ong-daa maa-diev nyei biauv, fai mbuo nyei domh nauz, fai domh gorx, fai mbuo nyei dorc, fai mbuo nyei muoc, fai mbuo haaix dauh muoz-doic nyei biauv, ninh mbuo heuc mbuo tengx ninh mbuo mbenc mienv, tengx ninh mbuo sipv mienv, tengx ninh mbuo buov hung, baaix ninh mbuo nyei mienv, mbuo zoux duqv nyei fai? Tin-Hungh heuc mbuo mv dungx zoux, mv dungx gueic njiec baaix ganh nyungc zienh, mv dungx zoux naaiv deix laih hlopv gamh nziev haic. Jangx wuov Ging-Sou gorngv gamh nziev haic nyei zienh oc. Naaiv deix zienh naaiv benx baamh mienh zoux daaih laih hlopv haic, ziqc zuiz Tin-Hungh haic nyei zienh. Mv baac mbuo mv zoux nor, mbuo nyei auv, mbuo nyei muoz-doic, mbuo caux jienv ninh nyanc naaiv deix ga'naaiv, zoux naaiv deix jauv nor, mbuo ziouc nduov zorqv mbuo nyei maengc daaih bun ndo nyei naaiv deix zienh longc deix, maaih deix bun deix Tin-Hungh hnangv Saa^lo^morn naaiv oc. Mbuo buatc taux setv mueiz ninh hnangv nor baeng ninh mingh ndortv njiec, mv hnamv Tin-Hungh. Tin-Hungh yiem ninh nyei fai? Nqa'haav naaic mbuo buatc taux dongh ninh guei seix nyei ziangh hoc naaic, Tin-Hungh mv yiem ninh, Tin-Hungh mv caux ninh yiem oc. Ninh zuqc mietc njiec, zuqc ndortv njiec, Tin-Hungh mv caux ninh yiem. Mbuo buatc taux naaiv, mbuo nyei maengc naaiv longc jienv haic. Yie mv gorngv mingh ganh norm dorngx camv, maaih camv norm dorngx nyei lorqc. Ging-Sou mbuox mbuo oix zuqc zorqv mbuo nyei hnyouv naaic, zorqv mbuo nyei maengc daaih fungx nzengc bun Tin-Hungh. Mv baac yie gorngv yiem naaiv lengc jeiv nyei dorh mv dauh, mv deix i dauh mienh nyei maengc daaih beiv mbuo nyei maengc, dongh mbuo sienx jiez gorn wuov norm ziangh hoc, taux setv mueiz norm ziangh hoc, mbuo hnangv haaix nor sienx, mbuo hnangv nor hnamv Tin-Hungh, mbuo hnangv nor sienx Tin-Hungh. Liuz mbuo setv mueiz mbuo oix zuqc hnangv wuov nor, aeqv, gunv zoux gunv siang, gunv zoux gunv zuangv jienv Tin-Hungh mingh. Baulo gorngv oc, gunv zoux gunv zuangv jienv Ziouv Yesu mingh. Gunv zoux gunv hnangv Ziouv Yesu mingh. Maiv zeiz gunv zoux gunv leih go Tin-Hungh, gunv zoux gunv leih go Ziouv Yesu, mv longc Yesu nyei nziaamv daaih. Mv jangx dongh Yesu njoux mbuo yiem ziepc nzaangc jaax wuov, fai mv jangx Tin-Hungh njoux mbuo bun Ziouv Yesu daaih fiqv mbuo nyei zuiz, teix mbuo nyei zuiz wuov, mbuo mv jangx naaic nor, mbuo ziouc mingh wuov zorqv mbuo nyei maengc bun ganh fingx, ganh nyungc zienh oc. Mienv longc mbuo nyei maengc, apv eix gunv mbuo nyei maengc. Naaiv zorqv daaih longc yiem mbuo, mbuo mv dungx hnangv Saa^lo^morn nyei maengc. Mbuo buatc taux Saa^lo^morn naaic jiez gorn hnamv Tin-Hungh setv ndongc haaix camv, mv baac setv mueiz ndortv nzengc oc. Laaix naaiv deix longc mv deix auv, laaix mauv mv deix auv, maiv mauv haaix nyungc, mauv mv deix auv hnangv oc. Deix auv dorh baeng ninh mingh zoux naaiv deix mietc zienh fangx, Tin-Hungh gorngv gamh nziev haic nyei fangx daaih liuz, zoux bun ninh nyei maengc leih go Tin-Hungh. Tin-Hungh mv longc ninh. Mv zeiz Tin-Hungh biaux ninh, mv baac ninh ganh mv longc Tin-Hungh oc, mv longc Tin-Hungh gunv ninh nyei maengc. Ninh ganh mingh caux ganh nyungc zienh zoux, maiv zorqv Tin-Hungh yiem ninh nyei maengc. Tin-Hungh mv haih yiem Tin-Hungh nyei Singx Lingh fai Tin-Hungh nyei wuov, Singx Lingh mv haih yiem ninh nyei hnyouv, zoux bun ninh mau njiec, ninh ziouc zuqc wuov piatv oc. Ninh nzuonx seix nyei cin ziangh hoc mv duqv Tin-Hungh a'hneiv ninh. Mbuo nyei maengc naaiv, mbuo sienx Yesu Giduc jiez gorn hnangv haaix nor, setv mueiz jaa oix zuqc sienx gauh henv hnangv nduov Bide Sou gorngv mbuox mbuo nor, jaa hnamv Tin-Hungh aengx jaa zoux kuv sic, zoux kuv sic zoux jienv faaux, jaa zoux ziex nyungc haaix nyungc yaac jaa sienx, jaa sienx wuonv, jaa hnamv Tin-Hungh, jaa zoux kuv sic, jaa hnamv mienh, camv jienv mingh hnangv, mv zeiz ndortv jienv njiec. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, mbuo nyei maengc. Mbuo mangc Saa^lo^morn daaih beiv mbuo nyei maengc. Mienh muoz ni hnangv haaix nor, leih go hnangv haaix nor, mingh ndongc haaix mi'aqv, fai nitv fatv Tin-Hungh hnangv haaix nor. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo mv dungx longc mv deix Ging-Sou dongh ninh njaaux daaih leih go Tin-Hungh wuov deix. Jiez gorn mbuo buatc taux ninh mbuo hnangv haaix nor sienx, mbuo nyei oix zuqc naaiv dorh daaih ndorqc mbuo nyei maengc. Mbuo oix zuqc setv mueiz, mbuo oix zuqc hnangv wuov nor sienx. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Ih muonz nyei Ging-Sou gorngv i kang oc. Da'yietv kang se yiem wuov Sem^saamx nyei maengc. Taux naaiv da'nyeic kang benx Saa^lo^morn nyei maengc. Naaiv se benx i norm video duqv gorngv daaih borqv jienv mingh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo oc.